Kubasiima muno enteekaniza ekyererezi kiro kinu tuba buli kyakataano kubaho akukumanyisa mulinga wiiki ebaire, mulinga ebintu birubasire n'okunyumiza ekibooziboozi you understand? Ekibooziboozi nakyo tubaho hanu abantu benda ebibooziboozi byaitu binu. Bibanyumira. Bibanyumira. Tuteekamu ebirungo bingi. Ijo ijo kabaige karuru ke NRM primaries nkimanyi mukwenda tukabazeho badoga abasaija bagwire n'ebibani. Baitu abantu kabakambwe wewe. Abantu baikara nibarora mpora. Baikara nibarora. Abantu boolekeza obukambwe mu bantu. Maama maama. Baitu Ruhanga onu okurora, Ruhanga onu nawe baikara oku Baitu Ruhanga nawe atutunuulire. ata Ruhanga ata Ruhanga talya nguzi. Badogo nyina abantu be mbaire niinyenda bagwe. Iwe mpora, iwe mpora esaara ndaire ninsindika, nsindikire esaara nteize amaju, nteiremu ne bodaboda abantu bagende bakome. Kyonka nyina n'abantu bange be mbaire niinyenda balye, Ruhanga yabakwataho baalya. Of course. Badogo tuhe abo obaire noyenda bagwe bagwire. Nkolera abantu. Nkolera abantu. Leero wewe. Boha abo obaire noyenda bagwe bagwe. Baingi. Nkoha. Baingi. Mpwewetera. Dogo, okutiina ki? Nyina abaifo okwo eifo okwo sirimu ki? Songa lendu, songa bagole. Badogo tukolere abantu. Aba Bugoma okwo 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 ku saidi ezo ezo za. Nyonanka, nyonanka mbaita kuba endooli era ogwire. Eeh, ekibaire Kagadi. Maama, maama, ma. Aba, bw'oja Kagadi obusungu ka bwingi. Eh, Kagadi, baitu nyowe nkakirora. Banagire ba incumbent boona manya, eh, munywani wange. Baitu okimanyire Julius, kunu Hoima tabaire mu politics ya ebaire Kagadi. Ebaire Kagadi. Obaire nogenda nosanga enguudo bazire engoye muhanda, ebitooke batimbire omuntu wena bamujwaize ebigoyegoye omu kisani kyaye. Hati, hati Kagadi okwo ba incumbent boona bagwire. Bagwire, bagwire amazima gali banagire Kyali waitu akyali musana. Akyali agenzere Bamunagire ogwo. ekibani kye mukyamunaga. Baija baanaga, Ee, tinkasiimire Barnabasi. Ogwo bataga bamwetegekeire. Manya Julius abantu bano baba babakozere ki? Abantu baika baahula ebiniga Badidogo, abantu baahula ebiniga. Nkwenda kugambira. Nkawuura ngu abantu basakira mwa MP baizire kufuna akachai ate bo baima akachai nibagamba turakulinda Turakulinda akaire mu ka karuru. Ate omuntu osobola kumwima, osobola kumwima gonze n'olukumi naganda akulinda. Nkulinzire. Kandi omuntu wa hansi niwe akuteekayo, taroho ondi weena. Turarora. So baanaga, bagya baanaga munywani wange, munywani wange Karubanga Kyali waitu Kigorobya hano. Baitu abantu bakuhemuka nyo leero Karubanga niwe mbaire ntakuniire. Ekigwo kiri. Karubanga abantu akabagura ebidongo bya busa, yabagura tenti babaire batwara za busa. Kandi ebidongo ebidongo nobisisa babisiisa. Babisisa bwobaire nofeerwa manya nibakuha emitwaro abiri. Abantu bataaha mpemura n'ebyo byona babaire batakubijuka. Bagenze gye baagwera Kasigwa baamwidhoomera obururu noisa n'ogamba Karubanga tibakamwendaga. Bakagamba ngu Karubanga aine amarara maingi ngu kabasooke nabo bamwiheyo akyetegereze. Omanyi mulingo bataaga nibagamba ogu Karubanga yamire amapapa hoo yamire mapapa yamire mapapa turikwenda Kasigwa hoi. Baire kugambe Julius Mu bantu boona abalina kunoba, omugungu tali sapozi kunoba, omugungu mukambwe. Bwakunoba, asobola kunoba hano eiguru, naagaruka n'omunda naakunoba, naakunoba eby'omunda ebihuhwe, manya obune byona naabinobera kimwe. Naanoba n'efamire enkoko z'okworora mbwa. N'enkoko zaawe zoona naazinobera hamwe. Nakagadi. Hati niki ekyo? Hati nikwo kugamba abantu ebibani bibanagire aka Bugaya naroba eeh bazaho aka Bugaya. Kolera abantu bazaho aka Bugaya. Aka Bugaya kabaire kakambwe. Kabazeho kabaire ke kata. Eh, munywani wange Dokita Ruyonga ebintu tibimuli. Tukyali ha Bugaya. Kodoguruka ibwangu. Leka mbaze abakuno. Ruyonga. Ruyonga Joseph. Ebintu tibimulibatiire kurungi. Obo kyali Dr. Ruyonga yagamba nkabaletera blood bank nyabalete. Abantu bakubimanya bagamba kwawe nagaruka kuno. Ataga nagamba, ataga nagamba ngwe ambulance yange Kitale FC niye ebaha kubayamba. Atajja gibayawo. Ati gada ati. Ii, abantu bojo ii. Aro omusajja Empemulani zenyini aro omusajja Kampala okwo akagenda mu church emu Eh. yabahereza esente. Yabahereza esente yagamba baitu esente zinu kwa kambagule mubajaji bayambege. Yabagulire bajaji. Hati echache genyine ina abantu bangi abalina kumukoma. Hati akairo kahikire omusajja atafuneyo yadde nakaruru nakamu eri yegi yenyine ali yabagulire echache. Yagende agaruka yabagamba mumpe bajaji yange. Nanyo kuzibayihawo. Kandi hati mukansuubiza Nanyo kuzibayihawo. leka yagibayihayo bajaji. Nkuzibayihawo. Ruyonga nawe Dr. Ruyonga Akusana ambulance aragituyawo leero we. Aragibayihawo baitu batereka tujya tulinde maybe Donald aratugulire ndi. Donald ogwagigura. Bali abantu mpemura ndi badogo nkwenda kugambira omusajja nabahereza blood bank mali ni mumunaka. Mali mali amulane sente zabahaire bugayawo ni mumunaga. Amulana abahaire Bojoka sente. abadomeiriza abantu bataha mpemura. Amulana abahaire sente kandi orugira halebyo. Amulana ikaire nayamba abantu anyanja okwo nabagura amaato nabagura ebitimba byenchu. Badogo. Okolera abantu okolera. Mbojo nkolera abantu nkolera nabo. Niko gamba abantu bo Wa mpemura ebintu zenyini. abikozere. Akaruka akaruka kananka aka kikubi. Kizira nfumbi. Aka kikubi. Obo returning officer najja kurangira. Baramanye mu makamo kitu. Julius, Julius. Ensonga za kikubi ezo zemereze nyo tikwenda kundetera ebizibu. Bagenze ge bakahamba bakatwara. Bakabulizo tibamanyira ali kali. Tibamanyi nakatwairege. Bairu rwaga. Eko gamba ite tukyabagambira akaru mulingo kabayire. Ababuyimba benyina bakakomege nibo bakatwairege. Hati obwo nu he nabanje kyakozera abantu. Nabanja ayoire buyoro obururu. Obururu. Obururu nabanje bwalisiza abantu. Omanyara bayire mitwaro 10 bana bakumugarukire manya abamugarukirire manya ino mutwaro manya gumu manya gumu manya emitwaro 10 majegere. Nabanja majegere majegere wa hati majegere ogo mali no mwesimba onayo okubota ine ekizibu nayo okubona nke Alimu pinima nalimu abantu abatali na suppose kuwerengera hati noja no yerengera Obama. Okubota ine kikutalibaniza. Hati hati onanka nabanja akaruru yakalya. Hati ijo hati nanka ka buyanja. Ha buyanja yakuli bazibuzabuza buyanja west na buyanja east. Hati buyanja zone izo ibiri. Aro hari emirali. Emire kyakozera omuntu. Emire kugonza. Emirali ro omuntu ekyabakozere. Hati wajja kuno buyanja ya Matiya Kasaija. Obo kyalimpa. Amayira abayira mwesimbireho. Mazima ko muntu omusajja akakuha omulimu ye ku mulimu mu investment authority manyanka mali mali wabampe murane wajja kumwesimba ibo jaba ati tonyasi tonyasi akawe maisiti kabaire mu vibe ya amani kabaire mu vibe ya hati hati malo omusajja ogwo akalimoko tataramaze murane era agenzera atahire atahire ogwo mali mali nojja kwesimba ali mukama araki yakwaira ebyense nitwenda kulia Bai Julius abantu bakuhura iyo boka kubao lao omuntu na mukozisaga na rura Julius ngo akujwara buli t-shirt nungi akujwara empali nungi akukara ne milioni munsawo owokozesa wenyini bwafuna chance agamba atonuka atahengaruke mu town. Hati obuha akusana najja kunyata anyasire akerengera mukama we yajja mwesimba akabamanyira oba bajja kumulya ale ebikonge ebizibu mairi kuyihaho Matiya Kasaija ali yaho wenka nkugambira Matiya Kasaija tosobola kumuyihaho aba basajja ati ati kuli nanka kuli kuli nibo bakama ba government kuli mwa Moses Ali district kiegyo Moses Ali nanka kuno Yumberi district nibo abo man hati Moses Ali yesimbire bamuletega akatebe kuikara halaini yabyama nokubyama elaini nekanga baitu kugambira okororogo Moses ali alifera bufera ntebe ajja kufera ofera otosa kumuyihawo n'abandi ba opponent babayija abalya abantu bamwenda munekyo kubanza oba akabakolera bintu abalina ebintu byabakolera akabayamba olutalo olwo abayirulemereire zibalemereire okwo. Is one of the things aka nikwo okurolera abantu oireho obuzibu itu hanu Bunyoro twebwe abantu abatuyambire. Noyebwa omuntu aine ekintu kyakukoleire badde ogwo No. nomwebwa. Mugurusi Kajura You mwijuka. understand? Ego, ijwe Mwijuka. tukaba. Mugurusi Kajura wange ogwo mwenda muno. So nikwo okurolera nti bamwenda tibasa kumwiyawo. Iwe ogamba murwaire ate ari omusigazi wendozerege nazana comedy hali Moses alinyarura kimonu atagenzere ogwo omusigazi bajja kumusiba. Tinkakaboinako. Bajja kumusiba timawe bana ebisumuruzo barabinaga mu nyanja ara ebintu byotasobola kwerengeera. Moses I'm telling ali. you, tosobola kwerengera Moses ali okumuzaana mu comedy kandi okimanyi jasi musajja murwaire ate ogwo bajja kumusiba. Byayahoire. Bakumusiba. So nikwo ogamba akaruru niko kato kabaire ona abaine atugamba ka Hoima East. Hoima East tikabaire mu vibe ya maani. Omuntu wange nanka Donald amalirira akaruru nakali. Donald aliire. By the Alira way, akaruru. Princess yalya. Princess da oga abaire ekyo kibaire automatic bano bona babaireho. Nanka omukuru nanka owa kununka. Bugahi. Bugahya. Payasi wakabi. Payaso wakabi. Eibara linda yeyeto. Ogo budget nanka baina mulingo bamweta Mapepule za mapepule. Za diguda za za diguda. Dugida. Yeah. Mapepule akaruru kaonkere bwonka. Hati abo bona tukubatabaruke badoga balira akaruru. Batabaruke arona abanywani bange balire kagadoko. Kandi tichamami. Ha kati chamamyako. Chamamya hali bibaire aho babaire ni bagamba Baitu ati kabageni yebembeire. kole kyako nakekulembeye. Baitu hati hali bukereire barangirire baby face. Bamurangirire. Bamurangirire baby face. Baite entome zibaire gekitoba nyomba iroga kitoba ekiro. Mama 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 aliyo nanka abairege nasoma results. Bokusoma getali nayo mama ekikonde kinyokerege kitoba aho akaruru ka baby face ticha mami na Suzani mama mama bari bona babetwaire bona babaire beri haihi bati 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 niko kabasembere. In fact nyondugire no kurange bataka karangirire oireho results tukinyere kuzikenga nyenkyakara kyonka kandi hali turugireyo. Nanka tichamami ali yekulembeye. Ate ali bukereire bihindukire. Bihindukire. Nikugamba, waragamba kyari ebindi byotalina kubaza Tomanya. mu details. Tomanya obundi araba musingirege. Kyonka ali baba ni bagamba tango doyi akaire akaire hoima hano timanye babikire bati batibikire. Tango doyi. Kandi na kamulani bagaye tibikahoire bagaye bya mulani na pasi tibikahoire. Kandi amulana alirire ge haiguru muno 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 Amulani buli kimu. Pius. Manya Payasi alirire ge haiguru kandi muno. Haiguru muno bata results ezibasomerege nanka Payasi asingize ga mulani oburu 99. Okay, on abaigenda percentage 50.1 oli bana 49.8 kyonka bagamba arumu arimu ebikya ebitakabaire kurungi ebikyasare ebikyarumira tibakakako ningire. Banye Julius ngambire. Nkujja kuwa bintu byokoma bino mbyeganyiremu osigaze emirembe habwokuba bikutalibaniza muno omutwe. No, okukoma kiryoke baita atali kubigenda mu like n'omutima gwawe Kwaha gwonna, hati Julius olina omuntu owogenda nokera noga Julius nkono omuntu wange ono arabeho ogenda kuwura kandi buli kicweka buli kicweka nibukya ebintu bihindukire. Bihindukire. Masindi nkwenda kusiima Masindi bojo arehes baitu Ruhanga agarukamu esaara bojo ntaga ninsaba esaara bya Mukama ogo ningamba bya Mukama alirya dihi. People don't know ati by the way sometimes politics ebafane iwe omuntu obwo mumanyire in person kyalo mumanyire ati nka Donald ogo. Donald. People abantu bamenye Donald baitu Donald is Musajja musajja mugezi. mugezi muno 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 muno. Mugezi. Obu turaba twine abantu abagezi Donald musajja mugezi muno muno. Kandi Very intelligent. Kandi kangambire Donald ogo kumurora mu bantu hano abatwine aba MPs abatwine mu Bunyoro tusakuba Donald niwe nabakira n'amagezi. Donald obu bwaralya generation abakuba ina kwijja yesimbe onakasule oba nabara abaizire Oba, independent. omwaka gwenyine ogwa nanka. Hati Donald kakuba abalire obwa MP timanyire ki okukoma kuli halinyi but Donald is one of the intellectual people oba tujja kuba twina mu MPs. Tukuba kandi twina. ataha abazza ataha mubazi abazza. Donald. Amanyire ekintu kyokuchallenginga omuntu. Amanyire agira orulimi orukubaliza abantu. Kandi ngu norora musaija ngumira. Tali bano abantu baikaire nibagamba manya muzeyi waye manya biki biki. Abantu kambagambire ngu omuntu Julius kuba iwe ozaire omwana tikikumanyisa iwe ebikorwa byawe n'omwana wawe nibyagenda kuba nabyo. Habwokuba Julius osobola kuba oli amedia baitu obundi abazaire bawe batabaire amedia. Okikenga ngu buli mwana agira ekindi, buli muntu weena aba munsi muno Ruhanga ngeri yamuhangire aliba. Nkarora akavidiyo nabagamba ngu abandi mukungamba ebyaise nyowe nyoni nyoise nyowe. Kandi ali right, tali niwe dadi waye. So, sometimes manya tali niwe, niwe nanka bategeka Hati nyo mbaini mbagamba, senior. Mbaini mbagamba amasindi. Nyo ntaga ninsaba ningabo jo Ruhanga wange bya Mukama ogwo aliryaho amalaka bya Mukama, Baitu bya nawe Mukama. atobere. Atobere. Baitu abarahara abantu abagira omutima murungi bya Mukama Rogers. Oi Rogers wagamba nti abantu akasumi kawe sometimes kaba katakahikire. Iyo ogarukire mu kuteeka esimu yawe. Kandi esimu yawe gyori bakagiiba egyo giire nka. Ara naibire ndi. Pinman, esimu yawe gyori batagiiba. Akutoza gomusuma ha kamera kyo Akutoza. gomusuma gyoire nkofuira ati timanyire. Takamukengere. Kyonka Rogers bya Mukama is a very humble man. Omuntu omusajja omugabi. So abamasindi mwebale kuha bendera ye NRM bya Mukama Bya bya Mukama Mukama Rogers. mwebale muhereza Ekimanyire bo akarubambi. abajja kujja nawe mu general elections bare byakono boka kwata flag abaisana bagambire ni woli. Kuno boka kwata flag okarabaho. Oiro Iyo musite bogenze. nka hano hoima mu town hanu. Hano niho Baito bitalibanizamu. byaro okwo okwo. Hano bitalibanizamu. Hano bitalibanizamu. Oina kuba ogumire. Bendera ogyeswekaga hano. Baito okwo byaro okwo. Ombyaro okwo misa boka kwata bendera abantu Oba babamanyire iwe oli. ogenzere, iwe bogenzere. So niko tuto twendeze kubarabyamu mu karuru mulingo kabayire. Badogo komeire genka okomera nka okomera businsi okomera. Anti nyowe tinkoma kano. Tolimu nanka Tindi mu nakoma register kali, NRM. kala Okomere kabona. general election. Nanyo kano tinkakomerege. Jasimbaire ogakurubata rubata Kyonka polling nyina abantu stations. bange abambaige ninyenda balye nyateka amafuta mu motoka nyikaire nibatwara nibaga nakasente. Nyona nyowe nyikaine nyetora tora mu kutoza nka amahule, biki, kwata ebisani hano kirikita kirikita intyo. Baitu mwebaliyo mu karuke NRM. Kyakaingaha tukoma ka aka Kyakana next meya week. na Next week. LC5. Murabihura. Kyakana. Meya Brian, Meya Brian aliho hano nanka NRM. Aroho Isingoma. Isingoma Bona be NRM. nono nanka omusiramu ono bamwetoa, bamwetoa ogo. Ara. Yapangishaga n'ebidongo byange kyali. Ebara linyeberaawo. And then twina na LC5. Tindi, ba, LC5 tindi baba bali babiri. Murani nanka Kadiri Junior na nanka. Na Savannah. Ara abantu abagambe ge bakwenda ekiniga kya Murani kiteeka ali Kadiri. Nyonku bagambira nimpule ebigambo by'abantu. So niko Savannah na Kadiri Junior. Then hano twina Brian Kaboyo. No, na Isingoma na No, ndogo nyo tinko mukenga. Baitu ibara lindugire mutwe kandi chali wange niwakolire bya nanka bine byendanga muntu. Hey. Mojo murungi muno mugezi chali. Oha. Mustafa. Mustafa. Yes, Mustafa. Hey. Ako kakiakana. Kakiakana. Hati nibo tugende muri kali. Kala ka generations. Ako. Bati hariho abenarema abajja kwijja independent muri konkurora. Mali. Hariho abajja kwijja independent. Sikira muri ngonkurora. Bairu kandi bokaija independent ekitebe kiba kitajja kusupport. Kikusagika of course. Oba no ye Oba Rwanda wenka. oisana obaira kiturukire. Ogairuyo nga kujja independent. Ai, Wow. takanikire. Nikwagambire. Asa kwijja misara abantu abatahanika. Asa kwijja. Asa kurora obundi abaire ainamu ebimutalibanizemu, Aina mistakes. obundi abantu bayo obundi babaige barwaire batasoborege kujumbira karuru. Kyonka aba politicians ngenda nkwenda abagambira hata abakugenda mu general elections mutwe sente. Ati nkaitwa aba media mutwe sente kubabaliriza. Hata akadingidike tuteire kuruga tutandikire inywe n'abaliire. Baitu tukubabaliza busona, tu, busona aka, naatera akasimu nti mukwata Julius ekiteera kino ebiteera binga Julius busaho. Kwa, You understand? na nkaka gamba tumugende tumumitinge. Oh, Donald. Donald, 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 ogo Donald Bwoya. Ogo taina kizibu. Baitu tukubakutira obudingidi, tukubakutira obudingidi n'akasente mutaisule wewe. Mutweze sente, ite amazima genyina nye mugenda kulya. Tukubakutira obudingidi. Yes, mugenda kukolera abantu baitu n'okulya mujja kulya. Kandi hati mwina kufaayo muno ha PR. PR nkuru muno muno muno. Muno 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 ekihinguraine. Ekyo kyange kikirize, twina abantu betukusobola ku influencinga bakakukoma. Kandi niko kikali ite twina omulimo mukoto muno nokiraba abantu banya mukwikara nimulibata nabo batere enduru. Hati esente muzituhe, muzituhe, tukuzetaaga. Ijo eri nkaba nyenda kuterera Rulekere. Rulekere nkuta baitu Rulekere aliire akaruru wewe. Ruhanga wange Stephen Rulekere, baitu tokwata simu zange naye buli nyendaga kuyo interview tokwata. Baitu ndakunya kugera nkutere baitu akasente katere Rulekere kankuterera akadingidi. Bakuhe sente, batuwe sente. Omanyi Julius, obwomezi bwensi buno bunyuma omuntu bokuba akasente nokalya na bagenzi bawe. Akasente niga amazima. Pinimane esimogiro zireke. Egyo niyeisa na iPhone. Wayendaga nkutwale kuli mwananka bamukwate mwasalongo. Oba mwasalongo tugiyeyo nyenkya. Nyenkya kya mukaaga. Oba muterere otugiyeyo tutunga amafuta tugiyeyo. Tugiyeyo. Rero hatogo. Omusindikire enjoki zimukwate. Barunga gambo mpe kisani muteka internet ntakurole. Hati mulete tumupostinge. Tukwenda obusuma. Tukwenda obusuma. Obusuma. Abojo bakwiba esimu eruma. Oba yakwibira akaba muntu wawe. Oba kuiba esimu eruma bojo hura wena. Akiri ndekere line zireka ali ogibire. Ate line okasalisa. Line ante kirungi okaba ine ndanga muntu. Bisama baragao. Kaba ine ndanga muntu. Ate abasigazi biro bintu ba. By the way mugende mu renewing ndanga muntu yawe kahuwaho. Yange kyaro. Oiro bakagamba nazina enkuru zone zitakaho iro zona bagenda. Ne yange kyali mpyaka baitu bakagamba zona bakuzirenewing abo kuba ro technology empyaka ibalesere ibakwenda kuteka na muzino zitaka expiring. Niko kikali. Ekazanga eta. Mali. Masana yange bangitwara bagyanga. Hata utimanyire baitu nkawura nibagamba nti zona bakuzirenewinga. Nkawura nibagamba zona bakuzirenewinga. Kyonka ati endangamuntu yaira yahoire ogenda ogirenewinge. Ogigale buhyako. Iro nkwenda kubaha amagezi. Nkwenda kubaha amagezi badogo. Hati ene yawe no girora. Ene original. Hati okagichwaire. Ya nkagiha ijo omukazi akabagyangire. Ato iro nkwenda kubaha amagezi, nkwenda kubaha amagezi. Okuraba uratunga gendanga muntu yawe no original, Genda go gifotocopyinge. Ngira photocopy eno nibo nyakagiha omuntu omukazi onye yaukana nakabagyangire. Otungege photocopy yayo, photocopy niyo norubata nayo. Eno nogikaza omugiyahuire. Oiro bokuba na okuba okuba ero mu wallet. Ero mu wallet nibojo nibo nyakagifuna ntaga ntagina nyina photocopy. Mukazi ataga agyangire. Kandi abakazi babiro bino boka kumuleka nawo nakwata natwale kyawe byakutwale bya bwangu bwangu. Amanyire batabatwazi biro bino. Batabatwazi biro bino. Amanyire gyo karakaire kona nenkolera nifuna akasente. Ati nagati aisa nakusiranisa. Ati taduko kosanga ona kwenda amanya kule kugure pikipiki ona kwenda ki ono wa mataka na hai notunga yakasente. Bata abakazi omukazi bokwaukana n'omusajja akabata afokere munyanzigwa wawe. Nikagamba nti ate oyawukaine nawe ngo ate afuke munyanzigwa wawe omusabire kusirana. Boja abakazi bwayawukana naye wabana sirani. Aromushike agambire we bwaleka omusajja oba omusajja akamuleka ayenda akira ahule motoka ekutomeire oba okubonabona olwokogwire iraru. Kandi abakazi abamu baina omuze ogugamba abasajja nabo nibakomplaininga ngu abakazi inyo muina omuze ogugamba abasajja ngu tibaina maani g'ekisajja. Kyonka ebikorwa byawe ebyokukora obundi nibyo nibimaraho ki omusajja amaani g'ekisajja. Ngu ate okusanga abasajja agamba ngu omukazi muikire mbwire bwokwegonzamu ngu omukazi takwenda tamanyire bya kiisi. Tamanyire ngu omusaija ayenda akiri nawe nanka akabeere ako akanyunyeho. Abasaija bangambire ebintu bingi. Baitu ati nabo neibere kikusigikira obubeere kyenda oyonke buno bukyacumita obukyayemera. Anti abasaija nabo niboolekya. Busana sokisa okwonka ki Nabo liralinga niboolekya. likutugire mu kano. Anti nabo bakwolekya ngu abakazi bakukomplaininga muno ngu abasaija tibane maani g'ekisaija, ngu omukazi mwikire mu kikorwa wena obyamire okusana omurambo Omugogooli. Omugogooli tokwehindura omusaija ngu obyamire omusaija natandika kora ebyakakora, nakora ebyakakora ngu omutunulire butunulire oti ngu abamu bagira n'omuze nagaruka WhatsApp. Baitu nyowe kinkozerege. Nsaaka okwita. Omusaija ali kunu akwegidiika iwe orasimu. Babiina baingi abasaija bakomplaininga ebintu bingi ngu abakazi mulemeseize n'ekintu kimu. Omusaija muri mu bwire bw'okwegonza ngu omusaija okumugamba ngu nyowe nkwenda esente oyongeremu esente ziti ngu hati feelings zoona Aroho noziita. yangambire, aroho yangambire ngu omukazi aroho ekintu ekiyamukozere mbu ate wakaba okyali omusajja nayenda omukazi oba appetite eri hansi atakwenda ate omusajja yatandika kwegidiika, yatandika kwegidiika kyali nandi omukazi boramara onsweke. Baitu okingambire ki? Ngu boramara onsweke. Julius Kanko. Baitu wajima okujoga. Baitu nyowe okigambire nyowe Ruhanga wange. Kyonka kandi aroho na kino ekindi, aroho nyowe munywani wange omwisiki akangamba, Julius ngira ekisajja kyange kizeeyi obukiba kindoho mba ninsabiriza kiramara dihi. Ekizeeyi kimusponsoringa kimubaho, of course tojja kimasa ekisaba kuba kikuteekamu akasente. Baitu aba nakyo kimuroho nikimuroho kandi kyali omuzeeyi kyali araterayo obudakika bwinga. Kyonka omwisiki aba nasabiriza ekizeeyi kikumara dihi kimurugeho. Oihireho hatali n'ekintu ekindi bad dog. Amazima gali aroho n'abakazi abahukukire. Abahukukire. Ali muzibu kumumatiza. Omukazi anti Julius ekirikuleeta ebizibu ebyo byona, abakazi baina emize ey'okufuna nosanga obundi abaire ali mu bwetaago bw'omusaija hati abaire omuka hati itwe obutugura ebitooke ebi osanga obundi nakwata nacwaho orunanka ekitooke eki natandika kukora ki? Kyekozesa. Naruga hali ekyo twina bino ebidoli eby'abajungu batuleeteire ebyo ebidoli. Bad dog abakazi bakubikozesa muno kandi hati nyowe nikwo okurorera kimu nti biro binu tinyecwa. Mazima kankugambire binu nti byogamba nti manya kusamba ebyempaka. Kiri hali iwe iwe okunjoga ngu ogasamba akenkoko. Toli ha rutaro, toli ha Hariho rutaro. abakazi amazima genyini nk'abo abematiza. Abatakuhikwa. Abematiza abo tosobola kubamatiza. Hariho omoja eyagambire ngu we kira okumwendera omukazi hakira aja mugura ekidoli kikarego omuka. Namugamba ekiro eki olikakigura oliba oyetegereize ensi enu ngeri eta. Ekyokugambira ati inye mukusobola kutegereza tukubaza ebyokusegura. Baitu amazima gali nti omukazi weena ayemazisa kizibu kumumatiza okamumalisa. That's the Tosobora, fact. tosobora. Ati kandi ebyo ebyo byaguraga ebyo bidoli hariho omusajja akazina ekizina ja dirudo do di dirudo bofunye nze towetaga dirudo do ezo dirudo abakazi bakuzikozesa muno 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 muno. N'abasaija babaleteire ebyabo. Mali. Abasaija babaleteire ebyabo ngeri okakurura omukazi byona ebimulimu byona niko bikali. Ngu okupimiraho nopima noyongeza ngu okwenda bukotoki nopima saizi. Na mawota nago gapima. Byona nanka N'obutagasi swimming biki byona. pool yona erimu. Baitu kyezinga. Abaju oba ki ate okaguza nga nyayo yakiguzire. Ati bakubiramu nakusandika mu sente zinga. Timanyire tinsana kiramuza habwokuba tinkyenda. Nyina owenkuhabuliza nyo tikukyenda. Nyina owenkuhabuliza oba kiri mu sente nka nja kirisakingawo. Hey, biriyo. Biriyo bingi. Hey, Biro bino abakazi okusanga mu nju zaabo okusanga abaisiki abakira obwingi baine ebintu ebyo. Babiine. Hati hati nkugambye n'ekintu ekindi. Hariho omusaija aijwire aizege mu inbox yange yagamba Julius tuyambe obaze ha bisiyaga ebiriho imahanu. Ebisiyaga, ebisiyaga. Ebiriho imahanu bad dog. Ebisiyaga. Mama, mama, nyaro n'orusaija aijwire rukani runkwana. Baitu nkani nyenda ruteera itafwali. Ati nyo Julius bino eraale z'empaka ezo ez'emotoka tuli mu tukaba mu kilabu nanka bagyeta bata Enu ege magic magic. Murale omu iyo okimanyire murale omu aiziramu ebizibu by'ebicupuri n'ab'ebisiyaga. Buli muze gwona gwija of course. Hati tuli aho nkaba na chali wange Samutwiga ogwo tuli omu baara, nkaba nkwasire aka Red Bull kange, nkagenda kurora omusaija kaba karahi kuhwamu basaija babiri bakubazaki oruganda. Gira oti omusaija bandemeireho nyamanya baraba bari bafaani bange nyowe timbamanyire. Ngakura nibagamba babahe ekyokunywa. Nibabaza oruganda babahe ekyokunywa. Nyagamba hey, Naenda tewali buzibu. kutegura. Nyamugamba nyowe nze nywa Red Bull manyire fan just arabaki nanyenda bwenda nk'omuntu nyine byenkora nibimunyumira. Na Samu bamugura ekyokunywa ekyaye. Hati nkagakurora ije ito naite tuli misoni zaitu tuli mu obimanyire ebintu byekiro. Naite tuli mu kuwenja nabo bali mu kuwenja. Ati tusirimukaho hansi kuno hansi tukaba tulaiguru twagaruka hansi. Tugakura abasajja nibatuhonda nibaija. Twarugayo twagaruka iguru. Gira otwo twagarukira iguru nkagakurura omusaija akunkwatirira nkagakura nankwata amani ati nkahinduka bwinduka nte engeri nyamutunuli wewe nyina akagamba onu gayasa nokuntera maina akagaya nkahinduka bwinduka nti nimutunulire obusungu bundi kubi bakagumya ningenda kuranaga ekyo kyaini bebuzabuzaho nibaruga nomubara nibarugamo omubara nambetwa kutegura ebisiyaga baga nibenda mukoma hati badogo abo bakaba baizire baitu arona bakwikara hano badogo tubaina tumanyire bakulya bakubirira kimu nabarezi byani rero abaisiki rero abaisiki abakulya ebijaga hoimanga nabo ruhanga wange iwe okumurura manya nkajwaha abasajja akubyama na mwisiki mugenzi we ni baba ingi kandi Julius miso sanga betwaire na out out abaisiki abo ni betwara out na girlfriend kandi nabo birakimu omushiki nanka abo ba nanka lesbian abo osanga nabuba atakwenda yadomwendero omuntu waye so hanu arona abasajja narona abo je betumanyire basonga mu ebyara nibaikane basonga mu gwabirya nanko gwabirya kandi kankugambire busaho mwika hari guba atariho kimuro ego kandi abantu bakira kubaza ebigamba kusonga mu nanko ogwo nanko ogwo nanko ogwo oraroli najja nakwiwe nanka abirya abirya omuze mingi hano ho imabadi dogo bayinja abana bakuliye ebisyaga baku hati halimu n'abaana bakoraga nanka nibakwata obuvidiyo nibekwata ebicoka byabo by'ensoni video nibatunda abo baroho abo nabuli nkababazaho abo baroho abana balina business zabo business nyingi mu town anati baba buli muntu ebigambo binali bitandikira kandi Pinman abantu ebire bikira baba nibarora baba nibarora abaki batagambire Pinman aliyake ebisiyaga abakini basongamu abantu aba bamu abo hati nyowe nyowe omuhala obengambo gubasongamu akasikike kakwanaga nuko kangambire kangamba amazima genyini gayo gokumurora abiriya alira kimwe ebisiyaga yabiriya yagamba ekya munobeseze akaba namwenda bari bagendaga mu kitabu niwe naenda murabe kandi enyuma barumu abasajja Mr. niko baba barumu abasajja kandi hati kanga abasajja baingi munabakwenda kulya enyuma mwe mukazi abano obuhuru bubiri hata araka nakahagati nakakuna enyuma hata abakazi abasajja baingi by the way kuseka bini man bana ati kankaguzere Julius kaguzo kino abantu abana abenda okuraba enyuma abo ati okwe enyuma tukozesa yo genda mu toilet hati enyuma kiba kiti ukwenda abe nakuraba omupamire abe ahure kandi akuba ali ahure kandi ekikuo kya kizire nama ajja kakase omusindikire bullet agiwule agambe omojo natabukire hata abakazi abasajja baroho abakazi abandi kyali bachulererayo baitu hari abasajja abandi abo batenda hagati benda kuna enyuma niho baraba kandi ati wosa abakazi bandi bachulerereire ebintu bingi osa kumusindikira bullet ati kandi wake hana kagamba mashini yange nkambwe mashini baitu nkuhaire hati kankugambe na kino nyo warono omukazi ondi Eyangambire bulo babaire mu kampeni maya kubaninga ebisiyaga. Yangamba, Julius, okurora nye buli muli banyamahule, baita amazima gali nti ebintu ebyo bakubirekereho. Yangamba hariho ebintu ebyo sometimes obuli birungi. Yangamba, Julius, okurora nye hati nyo iba nyowe, iba nyowe ajura kunyita tamara. Yangamba baitu iba nyowe bwandaba enyuma amara bwangu nandugaho. Man. Yangamba at least babirekeho. Man. Mazima nyo nkugambire. Manya oba ojo Yes. Julius, oba nyo kankaguzi, ekintu ekyo guba mukyeno kikolimo kiba kintu muze batandikisisa omuze mpora mpora nigubakwata. Nogambaga omusajja mugenzi wawe ngu leka nkubyameho. Eh, bate omuze nibagutandika mpora mpora. Nomukisinga. Mpora, mpora. Julius, ninja nonkisinga. Eh, ai, baitu yo emize Nsakuteera ekikonde. Ati kikusana, ati kikusana nk'omuntu weyegesereza omuze gw'okwemazisa, masturbation, kugya kugucuwa nagwo guba muzibu. Kabakazi. Emize yoona endu n'okunywa esigara. Nyo nyina omusigazi badde ogwo, nyina omusigazi anywa esigara, aro twatraveringaga nawe ngenda endaira, eh? Nahura ekirohoroho najura kufwa. Najura kufwa. Nanyo mumanya. Okay. Hata omwayemeraga hantu kukujya kukatoza kagura nagamba ehu. Enyo mukwemera kushesa. Eh, Nateeka wena akabwa iruka, eh. bwangu supidi. Okukenga ate abasajja emize Misa ari guba emize. muze. Eh, Kandi oli nagamba nywa akasigara ako ntakanywire. Okurora misa omuze guno gurayija gwija gwina amaani maingi, habwokuba pinman okwesanga omuntu noyeyegesereza ekintu nikikuleetera obuzibu, eh? Habwokuba omusaija amazima genyini, abasaija abakazi baijwire mu nsi munu kandi bali baingi. Iwe omuze nigukwizire ogwo okwenda kubyama abasaija bagenzi bawe, norugano nogenda mu bbara ngu ngenzere nanyo okutoza omusajja wokukoma mugenzi wange. Eh. Eh? Eh. Ogwo mukiyeno. Mukiyeno. Mukiyeno gwenyini. Badogo bagani benda mukoma. Bagani bairu yondirege ebisiyaga. Arono ndi mutawuni muno bakagamba ngu aye ngu nyowe ngira amani yo makoto ngu Akwepikira. Aro bangambire ngu aro mujaka kabagamba ngira amani yo makoto ngu mujoga agira amani yo makoto. Akwepikira. Kana bambaza ebyafa byaitu biri biri. Arana akwepikira. Yagamba eh. Eh. Bata abasigazi. Lero wewe. Kyonka nyo banti nangira bagamba omojo natamu baitu okangamba gekigambo ekyo Julius. Eh. Okangamba Eh. ekigambo ekyo. Hati Lero bakusanga ntemera hati omuntu. n'abakazi baroho. Hati n'abakazi baroho haro nyabaye ntwaire musiki wange autu. Akaisiki abati akaisiki kakagyanka kusana nokamanyi tuya tukabazi. Kaikaraga gwa kuli kuli mwa mwa David King yaho bikiyaho nikaikarayo muno. Akasigi kaisiki yako. Bukakurwaga kaino oino muishiki murungi nikatandika mukwana. Nikabuba. Nikamukwana. Bagaba kagaga kagenda. Miso osanga aba abaisiki obo bano okwana omuishiki nateekaho embeera nakubaliriza ebigambo Amukulemese. ebibi. Eh. Nagamba ogwe kinu na kinu na kinu. Eh. Naenda mukulemese. Eh. Barumu barumu. Kyonka abakazi hakiri kale kale baita abasaija. Abakazi kale kale bata. Bata ate abakazi bo bekora bata. Bakangamba balina obuntu bubajwara. Nkarora video nibabyamanganaho. Nibanyanga n'eminwa nanyunya ibere namwesiga hatyo. Namwesiga hati. Tugambe. Baitu bakagamba bakozesa muno muno na endimi ezo, olulimi n'ebyara. Aro ne zino zubure ziri artificial zibajwara. Ante ezo artificial Nagesiba mu nagijwara, ati, Ati kandi ezo bazikozesaga muno. Eh. Nagesiba mu niko gamba baje ensi esisikaire badogo. Ensi. Ensi esisikaire Batu kimu, Ruhango kimu, naye kimu, yatwangire kimu. baba narora ebintu ebiwatekereza. Kyonka baitu amazima gali noreka ekintu ekirungi ekikunura. Noge baine nabarabanulirwa mulingo gwabo. Baitu nonulirwaki? Nonulirwaki amazima gali tudeka tubaza amazima. Nonulirwaki? Twana ebyokunulirwa naiwe toyina. Twana ebyokunulirwa ate okunulirwa biki? Baibuli birimu ati kandi Sodom na Gomora Sodom na bakabyokeza. Gomora niko Sodom na Gomora no Bakagamba birija ngo obwire burayi kuiko bwempero. Sodom na Gomora. Niko Ruhanga yagyokeize, bakagamba bakagamba bagamba balyanganaga, niko kurwa Sodom na Gomora Ruhanga yakoraki. Ndamikizo ba boda boda inywena. Aroho yagambire ba boda boda abo ngu mukama wange akagamba boda boda abo balekege kumara emirembe, ngu oba novuga emotoka najja nasara murundi gumu, ngu baikara na stress nke. Ngu boda boda omuntu akora nusu rukumi rukumi aina kuhikya omutwaro gumu akakora ebiri Aikara akakora na esatu. speed nyingi. Ngu tosobola kumwerengera aba aina ebitekerezo bingi, ngu nakora orukumi, 2000, 3000 nahikya omutwaro ezo zokusindika omuka zemere, nakora omutwaro na ogwo gwokusindika gwa Na boss kusasura omugaiga, emotoka, ngu epikipiki. aina kusoroza rukumi, 2000 aina kunywa akabiya rwebagyo, ngu hati N'ez'abakazi. Hati aruga halezi atange kusoroza rukumi, 2000, 3000 aina kufuna ezaki ez'omukazi, ngu hati ogwo omuntu omwina mwegendesereza muno aketaga n'okwetaga. Bari ababoda bakora sente, by the way, abasajja abasigazi ababoda bakora sente. Oira okugamba nti abandi bazikwata kubi, kyonka nyina ababoda bamanyire abakozere sente bayombeka n'amaju. Baingi bakora sente, bakora sente. Oira Ate ng'ojja ate inywe. Obuzibu kiri embaliira. Embaliira. You understand? Bari osanga owa boda ati tugeze ekiro kimu bakuba bakozere emitwaro yaye nkeena, akaihaho akagamba tugeze omutwaro gumu gw'omugaiga, gw'omugaiga, tugeze omutwaro gumu gw'okulya omuka, naye sevingira emitwaro yaye ebiri oba gumu ekyo, nosanga omwezi aine emitwaro yaye sevingira emitwaro yenkaaga. Anti ati Bakora. Bakora baitu misa kujja kukola emitwaro esatu mu Arona boda. Pikipiki za looni, ate okwesanga bundi looni naye baikaliire. Anti ati looni ogwo bakuba kyekwetaaga okoze otungire ya looni eri yawe nogyevugira, nokimanya boba basasura zingaho omwezi oba mu Omwezi wiiki. baba mu mitwaro 25. Hati 25 akuba na making sure Omwezi. Omwezi akuba na making sure buli kiro, buli kiro aiha omutwaro, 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 obu 25 babuzire from Monday to Friday, Saturday, Sunday tazibazire. Okuzisasura oireho ogamba nti boda boja bataba malaya bazimalira mu bakazi boja boda bakyali bange bemanyire tibahuwa afani time tibahuwa manyankaha niko boja. Baitu nyo Julius nkamara kurora halimu emirimu ey'okuba n'okora otakusa kwehara ekitonde ekibakweta mukazi, habwokuba boda boda agenda nahimba omukazi aha pikipiki yaho, omukazi narabyamu emikono nakoraki. Namwesigamira. Obundi bwatera akahampa, abamu bagira omuze ba boda boda abo natera obwinaina naikara nacukyacukya epikipiki omukazi Namwetere. Kandi abakazi abo Amwetere. bamanyire ebizibu byabo, obundi arairege n'omusaija ensonga tizali bata kurungi, hati obwina obwo baikara nabumutera naye ekikumbura feelings nizimuka, ati boda boda agenda mubazaho ekigambo waya kiregeire omuliro. Oireho ate arona kandi baboda ke bangambire ati nk'abana abakazi abaikara apikipiki bajwaire obusikati buti abagimuteiremu ati Agenda nasoma omurundi gumu. Rugara ekyo ate bakora bati ati amutegemire eti nagimutega. Ate olwo ababoda ngu akuterekeze endabirwamu ntamanya akuterekeza ikale nareba akanika kuli navuga kanareba ati oboraga boda akozere accident baba balina bingi ebibagutekereza wala inyo baboda kangamba endabirwamu baginamya bati baginamya ate mukejuka omukazi aikalire ati Ajwaire rundi akasikati ati ate waboda agenda navuga nareba ati nareba yati. Kandi nawe wine experience ogira epikipiki. Ati kati ati njovuga bainganyo timpeka rero yaina abakazi baitu niko gamba ababodo barakoraga accident sometimes. Kandi baba mubasasirege. Abatakisi abo nabo bakora accident obwire obumu baikaliza abakazi omu maiso okwo. Giya ikara nazitabulira muhano. Ate, ebintu ebireta accident bintu bingi abantu Bingi. babaine ebitekerezo Bingi. mind zaabo ziri handi muno. Aine looni kuna aikaliza omukazi omu maiso, omukazi wenka ebibero byona bikutukura butukura, hati noyesanga ngu obwire buyandibaire na kandi emotoka yona boba nogivuga eyenda ogihe obwongo bwawe, mind zawe zona Obwongo bwawe zinakuba bwina zisettling. Concentrating. Abakazi benda kwikara mu maiso. Benda muno mu maiso. Aroho unyagenzere unyali ningenda Kampala, omukazi omu yaija yansasura nesente nduge omu kikaro ky'omu maiso nhaikare. Warugamu? Ati kandi nyoba okuba nompa sente nyakirugamu. Yampa Kyona ekyo sente. kifunamu. Nyagenda nyaikara enyuma, kandi ati nyoba nyikaliire enyuma oba nyikaliire nka Ono okutaaha. azirunga zikuba ntahire ngwa ati ngwa abaikara maiso. Ah. Ndamuno mumaizi nikikusanaisana nikyo kakiri kiri yaro kyali wange yangambire hati bwakagamba omusiki amuhaire lift kumwikaza mumaiso, bakamwikaza mumaiso, ate kyakora agenda napakinga napakinga samu eyo harubaju nayemera, ati natandika kutabira, ekyakora ainamya bwinamya akasago kagwayo kata emikoro Kandi newera. Emotoka ezo zirolo zikora nk'amaloji. Baingi Osanga muno. Ekiro emotoka zipakingire Mandela okwo obusinzi mu kisaahe. Omu bisaahe. Bujumbura emotoka okurora kuzaana omupiira gwona gukwecukya bwecukya, nogamba emotoka enu nobwepakingire emipiira ekulibata. Ati kandi abo barugeho abagenda mubisaahe, nyowe ara yangambire, yangamba ngu iwe tikandi anyumirwa agipakingire hagati mu bantu. Iyo otekeza apakingire busa muntu baite kiri mundu omwe kigenda mumaiso. Baitu tutabe hamwe asho kiro kimu. Manya nkaba nayo tugenda ahasho kurora emotoka etabukire, emotoka tukaga kurora ngere embeho bwebe erabire mu edinisa, hati oli akagenda okuguru oba kukasamba idinisa kwananka endabirwamu, hati tukagenda kurora ekitabukire omundu omukirikali muno omusaija wena atuyire Baitu ati- entuyo. Akuzisayisa bikikiva bali ati emotoka gwekya gitengesa muba nimurwana muba nibakora kirwanga wange birinyeze ebyo ebintu byempaka ebyo kantabikenga kurungi. Oiro badogo bakagamba oyenda kakasa. Oh. Ara akaisiki kanyumiza akarabira omuwaba bangamba Nakunyumiza munyanyo okaleka kunyumiza. Bangamba batumbya family. Nowendeka. Yenda kakasa jokugambira. Ebintu bya manya kabatangaya kankabirugaho. Oiro Iyo abakazi oiro abo- wabirugireho hati. Abakazi abo ngu nobora kakasa emirundi 10 ngu bahikwa kyalera abanaiwe Julius rwebagyo nabano. Nakwolekya nti akusana ataka kuombera. Kandi buli bwaba naiwe ebigambo byakozesa kono nayo nakusiima atwokya kiiki bwagarukako nagamba tinkarwaga musajja akira ondi akukira naruga hano nagamba pinimani bojo omusajja iwe leero nkaba ntakafunaga, nikwo gamba itwe twikara mu buduupi tulibatira mu buduupi. Baikara nibatudupa dupa. Bojo Julius niwe okirayo, bojo Julius otamwojo murungi, bojo Julius otamusajja bonkwatawo Baitu hakiri kakudupe kakuhanehane ebi. Bali buli bwe tubalize gamali nakutunula butunula naisa n'omugogoli mali. Hakiri. Kandi ati bagira obumanya bwa obwa sisirio. Obuzina bwa sisirio. Omuzina omusajja akazina akazina busisiri twabukoye. Dindi. Mutuyiiza Obuyimba obuyimba obulala, obulala. Naffe tubayita abayimbi abakugu. Ate bakazi bagantamye nyo busisiri timbwendera kimu bad dog. Nkatamwa busisiri obu. Nkuramukyaho nanye abaisiki abenda munekisi baita oizire omu omusajja tosingire maino okununka akanwa. Abaisiki nenye mutumara feelings zona noziyita omusajja akutwaire mugenda kubyama ine enju. Enju self contained erimu etoyi omunda noika obwire omwandi baine mugenda kubyama okuhikira mutoyi wena noija notanka etoyi nogitabukira omusajja feelings zona ozisireira mwine ebintu ebimukora. Maisha nalire gensene, Ensene ensene, nenga ensene. ba- By the way, by the kintu ekyo nanyo Bintu kimara bingi appetite. ebituyita Aroho, ati ati appetite. kamba, ka, ka, ati, ka, ati nanyara akantu kya, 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 omuisiki yaija yagenda mutoyi. Ara wagenda mutoyi ogenda kura prrrr. Para. Prrrr. Noga, Mugamba kiki ono kiki? ahulikire. Na, oba baireki. Aye baire ali haikufwa kiki. Hati kamba akantu kana abaisiki. Borago kimanyire nda yao teri kurungi. Owagenda mukioge, wagenda mutoyi. Iwe kyurakora sumurura amaizi. Sumurura amaizi Sumurura gabe, amaizi gabe nigakora noise. niga So that flash in, tutakuhure. Ebintu bingi ebitumara Ate appetite. ogenda kuija nitera makasani imbwa baina pararuka pararuka ono mali. Nugamba ono kiki? Abo bakuija gabalire biki? Wewe. Kandi nekintu ekindi. Kandi ate oba Bakuliya kamutonyera oba peri. eteke. Akusana nibali eteke. Baite eteke kyaliyo man. Eteke kyaliyo. Man. Oiro badogo nyoka mbagambe kino. Kale baijege bapamire. Haro, Baije mutoyi bagenzere yoira, Oli no obwaraiko tagenda mutoyi. Abaishiki mukora ebintu bikubiza, Parara oli no noija mutoyi, musajja. nogenda, parara, parara, ati nyo obo nyo kyali ndi kuno nkweswanta. Kuno Nkweswanta. kunyampa, weno okunyampa ebinyapo Ngenda bikununka. kukura, parara. Ai! Abarerire ogenda kuruga inyene empoireho. Ekwoireho na feelings hati nagenda natanka gamba omwojoli tagira amaani Tagira g'ekisaija. amaani. Kyonka Baitu atamanya mwine niiwe. ebintu O, eh? ebimukora ebyo nibyo bitumara appetite. Notanka kwekwasa omusaija. Omusaija weena bwokuba oizire omanyire ngu nyizire mukikorwa, omusaija onu tugenda kuhavinga ki akasekisi. Amazima genyine ebintu ebikorwa ebimu mwina kubireka omuka. Alimu abakazi banu aho osanga abasaija baina complain nyingi. Omukazi omusaija akwenda kwonka ibere, eibere lyonka lyonka okutanga kwekakura oti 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 notanga kakura omusaija kunu nakunya ibere naiwe oli kakura. Arabagira enyonyogeza ati baziba kwatwa notandika wana oga oga kuzimu kwa wana nayalindukia natandika kwesekesa nkomwalinga. Ari omunywani wange aina akagenda yafuna omurugwara. Abarugwara abo batabukire. Amanya abarugwara amanya abaruuru. Iwe nibabaza ebigambo omu. Abarugwara abo bagira nanka. Abali muzuri weiko sawasawa. Hey. Chumo yeiko iko tamu weiko na nguvu weiko muntu kabisa weiko. Abo atabukire kyoma kiri kale. Baitu baitu hiyo by the way ni ni wanyumiza bana abatoro. Abatoro. Nyojulia sindeka abatoro awo tingwena kubabaza. Baitu kandi version ya barugwa regio mbaita gimanyire. Obo bagamba bende tukabanya ko ijuka room zabo zibazo obudongo. Hati nyombya milano oli mnywani wange abyamira. Kwa tinja kumubaza. Ekyo makitabukire. Ngakurora nkuhura omurugwara atabukira kwano omuchali wange. Weiko sawa sawa, weiko na nguvu, weiko tamu, weiko chuma yako kabisa sana weiko sawa kabisa. Manguvu. Weiko na nguvu mingi sana. Oira hamazi magali. Badogo aroho mwana obwisikyo otungo omuganda. Ogenda ogenda akaira ko bobo mwina orensiyo neri yawe. Nakuha eitaka lya baisenkuru, nakuha ne bituro bya hali bazikire baisenkuru byonna nabikwasa. Lero mpaire gebituro. Okubona ekyogwena zala obwire okubinga mu kitabu kyange ompote. Ate abakwaire buli kimu. Ekyaira gati ngenda nkwemalizeyo. Tompa amaju g'omwanyu oba okampa ekyapa. Abakino byonna nabikuwa. Ii ne motoka ne basi za Kasamba zonna bazigaba. Na linki zonna ezimuli mu nsi muno zonna linki basi zonna zaawe. Abati Abaganda barugeho. Abaganda. Abaganda. Abaganda nkabawa abayaya bojo omukazi omuganda. Omugazi omuganda akwainege Julius osagamba lero wewe. Nibo abakazi ndi supposed kwenda. Abarugwara abo mbaitaka kengere mulingo bahana. Abarugwara bakambwe. Kandi atabukire ate atabukira sakuleta n'olulimi ruli orotaka uraka manya naperuka nugamba bo join. Vimangi mingu manga sigo la nugamba mwebale munabaikaire ho nibotondera kurugali tutandikire gete kanze kyererezi atuba buli kya katanu esaha ziba esaha ibiri za rwebagyo nturo ine kibozibozi kyaitu mwebale muno kutuhuliriza baite entekanza tugikoleire ha Resort Hotel no tugikoleire and of course nkubajukizaho link bus okuba n'orubata hona haruka kurubata rubata na link bus bokuta kwenda kurubata kuhula ebiina manya biki biki otekaine kurungi link bus ata bado garona abasiki abagira omuze gwo kusesema munanka mumotoka ogwo omuze gutagubi muno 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 kandi gutakomoni muno gikosa ga link bus kosa link bus rubata na link bus iwe motoka nekurabya kubi kwekuchukumbura ati noruga mu kusesema baitu boikara mu ntebe za link bus tohura bina tohura ki baina abantu abakora mu link omu bali baingi osanga bano ekyolire no kichuma baina mu dustbins na customer care customer care bakubemereza musense munali muhikani musense ensa. Niko gamba ngu baina obuhereza oburungi. Genda okozese Link Bus, twina n'ekyokunywa kyaitu. Ekyokunywa kya Mpenkoni. Mpenkoni. Bwokuba ekyokunywa ekirungi ekitajja kukuha hangova, ekitajja kuhungeeza, ekitajja kurumya omutwe, ekitajja kubyamirira. Iwe toza Mpenkoni omu maduuka goona okyegulire, andakiri maduuka goona gakutunda ebyokunywa, amaduuka goona gakutunda dipo zona hali kakurora, genda basabe obagambe nkwenda Mpenkoni, mpulize. Mpenkoni. Mpulege ba Julius nibagibazaho, tuhereze Mpenkoni. Kandi atugiteiremu ebisembo, emama tuteiremu ente ibuko noyenda kwesingulira ente, kwesingulira bisembo bingi ebituteiremu, enkofiira, t-shirts. Iwe toza Mpenkoni ogyenywere, ojja kungambira wewe Julius we okandangira. Yes, ekyokunywa kya Mpenkoni. Badogo baita bakitu agenda mu Sky Limit. Sky Limit atagali bize nikyo kyonka ekyo. Ate agenze kusuubura kalera ga abantu tugende. Ati abantu nywena abaikaire nimuhondera programu yaitu enu, tukusiima muno bambi, mwebale muno, mwebale muno. Munywani wange Sky Limit, tukusiima munywani wange Faruku Motor Spares, mwene waitu Samu, kuramukya mwene waitu Samu na family yange nywena, banywani bange nywena, inywena abalaheru abaikara nimutuhondera abali Kagadi, Fort Potro, inywena abasirikale, tukusiima muno, mwebale kwikara kyali nimutusapotinga nimu obuhereza bwaitu bunu no tukusiima muno, mwebale Kale muno. Leka tukyerene sabiti egarukaho. Kitara TV entekaniza ekyererezi, mbaire nnyo Julius Kyomuhendo hamu na Bad Dog Batumbya Benjamini. Atenyi. Mwikale kurungi, mubayi baitu muteba kusubscribinga, musubscribinge, mutarabura musubscribinge. Musharinge nokusharinga. Mubayi link yaitu nayo gisharinge. Kitara TV, kwegesa kumanyisa.